Sed amañ geier a zo bet kontet diwar-goust ar c'hourenerien, betek o c'has d'al lez-varn memes. Tud didruez e vefen plijet oc'h ober droug d'al loened ha d'ar maouted dreist-holl. Met n'eo ket gwir, evel-just. Ar maout ne vez ket aberzhet evel-just, met prof e vez bev-beug d'an nen zo trec'h er c'hrogadoù gouren, 'blam da se e vez lâr aet eo ar maout gantañ. Sport emgann ar Vretoned eo ar gouren. Digas e voe bet er pevare kantved gant ar Vretoned pa voent en em gavet e Breizh. Sport an noblañs e voe da gentañ, un doare d'an dud jentil da ziskouez pegen kalonek voent pa voe anv da vrezeliñ pe da fougasiñ dirak ar merc'hed yaouank. Ur mod 'vo ivez da zibab ar baotred kreñvañ da sevel an armeoù. Wow! Tamm-ha-tamm eo deuet ar gouren da vezañ sport an holl ha berzh 'neus graet er gevredigezh a-bezh ha war ar maez. Evel gant an holl sportoù emgann eo ar pal kas an enebour d'ar palenn hag a verk an dachenn emgann e douar pe skolp alies. Gwisk e vez ar gourener gant ur c'hrez gwenn, ar roched, hag ul lavreg du ha berr, ar bragoù. Pep poent a rank klask lak egile d'ober ul lamm, da lâret eo lak anezhañ da gouezhañ war lein e gein, an divskouez ouzh al leur. Sed ar pep gwellañ. Ul lamm war un eus an divskouez hepken zo mat 'vez. Kostin 'vez graet eus an taol-mañ. Ma talc'h an daou c'hoarier ar rampo e vo hon astenn. A-benn neuze e vo trawalc'h d'an eil kas egile d'an traoñ war-draoñ e gein, kein a vo neuze. Evit dont 'benn d'an taol-mañ e vo ret ober ur c'hliked, da lâret eo hon dro da sachañ war gof-gar an enebour. Bev-beug eo ar gouren c'hoazh e Breizh, forzh pegen kozh e vefe fezek-kant vloaz. Kluboù zo e pep lec'h ha strollet int 'ba bodadeg ar gouren. Kentelioù zo 'barzh un toullad skolioù ha moaien zo memes da dremen un arnodenn c'houren evit ar bak. E-pad ar bloaz e vez aozet krogadoù gouren A-benn ar fin eo bet kempennet al lezenn da lezel an tu da brofañ ur maout d'an nen zo trec'h 'vel ma vez graet dibaoe kantvejoù. Setu pezh 'moa da gontañ deoc'h a-ziwar ar gouren, met bremañ dav din mont kuit. Ar sant paseet 'voe deuet ar maout ganin ha hiziv zo mechoui er gêr.